Ande. Tan Baro. Ba ceritanya mangkok main pagui saja Tan Baro. Ceritanya teko matiko. Oh, ada yang baru seminggu sudah balik baru. Kan akan sama jalan dewak. Alah, saluang saya menyampaikan tuh. Biasanya siang hari Siroi di rumah surang saja matiko. Iya. Anan paden pagi-pagi sudah dapat kopi Siroi lah pai. Amer tuo rempai mangale. Iya. Asanjo baru pulang. Amin tuo lepe mengalir hari itu. Alah, tidak menyimbang cak mah. Aden saja pagi-pagi baru pai. 50 ada yang tahu. Bukan indah menyimak Tan Baro. Konsentrasinya tuh lah hilang. Inyo lah tabi ke jamban. Jadilah Sarawaknya lah basah. Ade muncak. Tadi dan suruh ke jamban tidak mendengarkan. Lalu Nabi cerita lah ya, lah masa Sarawak muncak. Tarikan saja lah cerita tu Tan Baro. Tunggu sebentar tiko. Apa kalian mereka? Tidak ada nama masak minuman je makan nama gaya dah. Kalau kamu numpang mata dua saja akan dalam los tu lah pai pula. Alumpunya tu Tan Baro. Dia asyik mendengar cerita. Cerita dong. Nah minuman je makanan taruh ikan. Oh. Kalau kamu mendengar cerita saja, buok siroi beko atau uncang den. Minta lah minum Bu yang tetan dua aja deh. Agak pakai dek. Banyak jamban ni bana le. Ayo suruh kau itu uncak. Kalau banyak nambah lanjut, kamu tambah lama ceritanya. Layani cepet Roy. Kok indak talok surang imbau seberek. Apa? Kau ditarikan juga cerita. Nak ditarikan dipanggang orang lah Tan Baro beko. Orang lebih balanjo. Ande. Mambale dandam muncak namanya tu ya. Adi, dan taruhkan malah. Jadi dan waktu pulang siang tu tiba di rumah dan cigo Ya. Si Roy ndak ada. Kiranya dalam rumah ada orang pedusi sedang sembayang. Karena biasanya si Roy surang saja di rumah, tentulah pastinya nan sembayang tu nya. Kalau ndak ada orang lain doh, tentu iyo. Biasanya ndak mentiko. Jadi dan tanangok, bajalan dan lambe-lambe. Dan tagak di belakangnya. Muka sui dan nak membuat kejutan kau untuk si Roy. Kalau bahasa internetnya superes namanya. Iya. Jadi balik Tan Baro. Sudah saja assalamualaikum dan pagui sekali. Ainyo terkajui langsung merentah. Si kukidanya masuk ke rusuk dan tangan suoknya belacak di duang dan Aden terjongkang si Roy tepat cik di belakang dan rupanya ndak si Roy dan terpagui mintu radio. Masya Allah. Jadi bahasa juga kecil itu Tan Baro. Kaba pulo le keceknya le. Terpaksa galak pagumam sajanya. Kaberang tentu tidak kemungkin dah. Minantu baru mah. Ambo malah nang ketakutan jadinya menan. Abang kau takut Tan Baro. Bagai ndak menan pulo. Jago kungfu mintu tu kira. Tak baca selembor yo. Kok dicabutnya teliaki akan mengambil le. Takuinyo indak barat tu do damenan. Malunya nalah biar. Alah tu Roy. Tersasak ke jamban dan dinyo kah? Tunggu dulu mentiko. Aduh, pulo na lebih sero le. Apa pula lah itu Tan Baro? Awak tu kejadian tu akan si Roy ndak tahu tu doh. Hainyo tiba pas ada yang jongkang sajanya. Malamnya baru dan ceritakan kainyo. Tunggiang ni si Roy dek galak. Sampai tabi ke jamban pulonya di Sarawak. Iya ndak Roy? Sedangkan amak saja sampai kini legalak surang juonyo kalau takkan kisah tu. Ande Tan Baro. Kalau saja adik masih pakai Tan Baro, perintah agama boleh dijalankan. Anda kata jadi kisah serupa itu tu Tan Baro. Mang kok betul menan. Awakku kesadonya kan tahu. Baik menurut adik maupun menurut ajaran agama. Kalau kemasuk rumah tu kan ada aturannya Tan Baro. Tan Baro indak main celonong boy saja. Akan malu jadinya ndak. Iyo pula ya. Oh, jadi tak masuk orang ndak berada ndak beragama mau jadinya tu menan. Bukan. Kalau Tan Baro beradai dan tahu agama. Diambo aja lewana. Cuman kebetulan adik itu ndak berpakai nan ajaran agama ndak baturui. Samos je tu nya. Apa pula kau bahas?
Kalau lah Sultan Baru mau ngecek serupa itu ya apa yo lah. Pop awak perlu nak naik. Sudah. Sudahlah dulu. Lain kali pula lah kita bicarakan masalah itu. Kini kok nyanyi Sultan Baru cek lagi dulu banyak. Ndak ada mainan. Tapi berdua je Siroi jadi. Itu andaknya Tambaro. Bola Siro itu. Roy. Oh, Roy. Kama apulonyo kok. Itu hanya sedang motah. Onde, sakit gigi nenek kau, Roy. Roy. Oh, Roy. Kama apulonyo kok. Alamak, sakit gigi nenek kau, Roy. Aduh Iroi, aduh saki sabana saki. Dak talok do manahan saki coiko. Mandanyu idanyu saki inyo ka jantuang hati. Lama bangka sampai ke kalang bangkanyo. Oi udah datang baru. Aku panah udah yo nantara so. Cubolah udah katokan. Kuliah Iroi, coba carikan ubenyo. Aduh Iroi, aduh saki sabana saki. Dak talok do manahan saki coiko. Mananya idanyu saki inyo ka jantuang hati. Lama bangka sampai ke kalang bangkanyo. Aduh juwo. Apa nan sakit ke Cik Iroi? Sakit gigi udah, Roy. Sakit gigi. Hahaha. Ganti pulo sakit gigi udah tan baru. Sakit gigi sakitnya ka jantuang hati. Sakit gigi tapi ka kalang bangkanyo. Oi Iroi, janco itu udah sakit mangabagalakan pulo. Cubolah Iroi rasokan. Sakit gigi, coba rasokan sakitnya. Hahaha. Alah udah ini Iroi alala tahu. Sakit udah sakit gigi dek timburu. Karena Iroi disapo anak bujangku. Kok Roy tahu sak? Jangan sidong, Roy. Kan iyo ndak. Iya, Roy. Makonyo ajan nang kalamak di awak saja. Awak mengadu anak gadi orang baah. Indak lah dah, Roy. Udah nak kamu ngadu produksi lah dah. Sorry udah ya, Roy. Hahaha. Ganti pulo sakit gigi udah tan baru. Sakit gigi sakitnya ka jantuang hati. Sakit gigi tapi ka kalang bangkanyo. Oi Iroi, janco itu udah sakit mangabagalakan pulo. Cubolah Iroi rasokan. Sakit gigi, coba rasokan sakitnya. Hahaha. Alah udah ini Iroi alala tahu. Sakit udah sakit gigi dek timburu. Karena Iroi disapo anak bujangku.
Kok Roy tahu saja sih dong Roy? Kan iyo ndak. Iya Roy. Makonyo ajan nang kalamak di awak saja. Awak menggaduh anak gadi orang ba? Indah lah dah Roy. Udah nak kamu ngadu produksi lah dah. Sorry udah ya Roy. Iyo mana tu Roy? Memang jongkik Tambaro ko. Tapi lah saya katakan tidak sengaja kata saya. Tadi kan minta sorry. Si Tamrin tu ndak perlu banginyo kan yang siram muka tutu doh. Malah sambil menjawab di bejonyo galak. Jadilah kami tak perlu bangi doh, tapi taruhkan lah ceritanya. Biarlah sorry malah sekali kok. Bana tu Tambaro. Jadi apa kata si Sambirin sudah kan yang siram tu? Oh, waktu itu inyo mengecek sambil galak serupa awak kini kau lah muka suik kami bukan banci ke mamak mak, tapi nama ngajar mamak tu banci katanya. Ainda orang jadi-jadian tu don. Kalau cara awaknya bujang gadi mak nak keceknya pula Lah tahu serupa itu. Apa kata Tambaro? apa leh taparanga malah dan inyo pam dikajar banci dan kironya. Sudah itu 10 dan galak sama jenyo. Ande. Ayo mana banyak nang ganji ada Tambaro ko. Sakit paru murid galak dia tadi Tambaro. Galak si galak dong menan, tapi janji tadi jangan dilupakan saja. Ayo remenan. Cerita dah Mas Raya tadi. Alah, iyo. Ceritanya tu sampai ke Setiong begitu Tambaro. Ndak apa tu doh. Kalau perlu sampai ke Sabang Merauke bagi apa salah. Masya Allah. Lah tiba puluh panggilan Tambaro. Tapaso lain kali saja taruhkan cerita Mas Raya tu tunya. Kamu saji wak dulu. Walah. Kok indak balu je takut ke Tuhan lah sudah kadang mainan ni dengan Kaba pangakan Tambaro. Kaba ambik di nalangang. Kok indak taluk di nalangang aja nalui malah dia lalukan. Agak bagayu apa kau tinggam Tambaro? Indak gayung je tinggam tu di mana pula jali dek dan tu. Mari cabu buat serakkan ke mukanya. Kan lalu itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukurlah le adojo malu je takwi ke Tuhan dek Tambaro. Indak jadi menyanyi ambo jadinya roh. Kini kan itu bana nalah kurang nih menan. Orang lebih banyak takut dan malu ke manusia daripada ke Tuhan. Makanya penyelewengan juga kejahatan bertambah banyak. Tak masuk penyelewengan otomatis pajak ya ndak Tambaro? Alah jangan didangar aja lah Tambaro. Sembayang lawak dulu. Orang lah sudah azan tu Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita bisa bersua pulau jo lagu dan kucikak Tambaro jo siroi nang kaduo. Jangan lupa cari kaset CD dan VCD-nya. Tapi jangan dibali nan bajak, cari nan asli. Ayo temenan. Banyak anak bajak tu gini. Ayo Tambaro. Sebagai penutup, kita minta pulau Tambaro jo siroi balagu cek lagi dulu. Baiklah Tambaro.
si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Zaman kini nangko semakin bertambah gilo. Banyak kurang yang nan seteres sakit kepala. Daripada pusing memikirkan dunia nangko, elok kita dengar lagu Kucika si Sultan Baro. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Bisa jadi ube kalau sedang sakit kepala. Parangahai Sultan Baro bermacam saja ulahnya. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Zaman kini nangko semakin bertambah gilo. Banyak kurang yang nan seteres sakit kepala. Daripada pusing memikirkan dunia nangko, elok kita dengar lagu Kucika si Sultan Baro. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Pade pulo lagu Kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandangan galak tak keke di buenyo. Lah mangasem baru itu.
Belajar gilo Tembaro. Lah pandai bro galak surang. Apa nanda pe damenan? Bajadi bana galak. Aduh kijang patah. Tembaro tu nama dape Lah di bae saja galak surang. Bertanya le rei kenyo. Ndak mana apik doh. Oh, ambo tekan aja kisah lama menan. Oh. Lucu menan. Siapa saja nak menang bisa tak kejaban dek galak. Kisah apa tu Tambaro? Kisah masuk pengantin baru dulu mentiko. Oh, ketika kami sedang honeymoon, yo ndak Roy. Dasar gaik jongke. Ado-ado saja nantakan adinyo. Ketika tak lama ngadri itu Tembaro. Sedang honeymoon. Ba tengah ngomong muncak. Agak ganjian mau terang ada dan orang awak juga tu. Iya nak tengok muncak mah. Dek si Roy saja jale tu. Siapa jatuh tu Roy? Oi, Tambaro yo. Awak na nongok makatokan orang nantenga. Indak nama orang bagai tu doh. Sitilah tu mah. Bukan istilah Roy. Bahasa Inggris tu artinya bulan madu. Ayo tu. Bulan madu. Ale jale dek kalian tu. Honi tu bulan, mon tu madu. Ayo dah menan. Tambah lihat tu Tembaro. Acian deh Tambaro. Sama saja tu nyo. Kalau cara awaknya bulan manisan laba namanya. Alah tu Tambaro. Sakit baru dia ni galak. Ada tu. Alun baca itu ada le ala sakit hari mentiko. Ale ndak ka tapi kejamban mereka. Nak baar. Atarikan saya cerita tu Tembaro. Tapi tunggu sebentar tu Tembaro. Sakit perut mau nangah cerita Tembaro. Kau lagu Tembaro cik dulu banyak. Jadilah. Tapi nak tersesak kejamban lah dulu. Daripada kejamban di Sarawak ke. Baru seminggu bakas ya sayang cintonan sadang berapi-api waktu itu dan pulang siang aden kok pulang makan tengah hari aden tiba di rumah dan cali si Roy tak ado dan sangko inyonan sadang sambayang Nepagui dari belakang inyo marenta dan jatuh taji lantang Baik itu taga langsung dia pasang kudo-kudo Aden tengangu Alamak Indak si Roy sudah tepagui toh Oh mintu oren kironyo Aden sakit karena isi kunyo Iduang den boco karena tinju Malu den malu Malu den dinyo Malu mancali Muko
Pasopo mintuo malu-malu dan dinyo. Kini tio takana den jadi galak surang. Gali-gali den dibuetnyo. Yo bana jongke udah koma. Sudah disiram nyawa, dipae nyuplok kadang-kadang. Udah tan baru. Mangako udah sarupo iko. Apa kau salah? Iroi ka udah. Mangkonyo iroi basiram sajo. Jongke udah kong. Jongke udah kong. Sorry ai irai, sorry dong udah. Itu bukannya udah sengaja. Karena sadang lama maotah. Indah sengaja tak siram saja. Sorry udah Roy. Sorry udah Roy. Apa jualan udah galakan? Senang mencari iroi basah. Indah Roy. Oh heran udah. Oh mama kok tersiram saja udah tadi itu ah. Apa naneran? Dia jongke udah tuh nyo. Maaf oi iroi, maafkan udah. Yo bana udah, indah sengaja. Ini kok udah mengaku salah. Usalah iroi memberang juo. Maafkan udah. Maafkan udah. Muak lah muak, iroi lah muak. Lah payah iroi menahan hati. Kok indah malu diurang banyak. Antalah apa nang kata jadi. Jongke tan baro jongke. Jongke tan baro jongke. Kalau tidak sakit orang banyak, di 50 udah berani Roy. Apa? Jadi iyo udah sengaja menyiram-nyiram yo. Bukan Roy. Oh, salamnya bui udah. Akan yo jongke udah tuh. Kini Roy kebaca cerita cie. Cerita kok kisah Sultan Marojuo. Lucu pula ceritanya. Ada ngakan yo.
mandang aku